Greetings, greetings, greetings. Hey, yuh did know seh everything a go be alright? Yeah man, it a go be alright. A just one test yuh a go through fi see if yuh really trust God or not. Think bout it. And while yuh a think bout it, if yuh want more people fi hear God a talk to dem inna di Jamaican language, then click di like button, drop one comment below and share this video wid all a yuh friend dem. And if yuh nuh do it yet, now a di best time fi click di subscribe button and di notification bell too, fi mek sure seh yuh nuh miss none a what a gwaan right yah so, 5 o'clock Jamaica time every morning. A God Word Dis, a daily reading from the Jamaican New Testament by ethnodoxologist Joanne Richards Goff. Today, mi a go read from di first letter from Peter, chapter 1, from verse 3 to verse 12. Thanks and praise to di God and Father a wi Lord Jesus Christ. Him so good and kind to wi. Him gi wi new life when him mek Jesus Christ dead and come back alive. Da way deh, wi know fi sure seh wi can get weh him promise wi. Sake a dat, wi can look fi get all a weh God a keep safe inna heaven fi him people dem. Dem sitten deh cyaan dead. Dem nah go pwail or dutty up. And dem cyaan dry up and disappear neither. Di same way God tek care a dem, a same so him power a go keep unu safe too, cause unu trust inna him. Him a go keep unu safe and save unu inna every way. And a pon di last day, unu a go see all a dat. So unu must happy bout all a dem sitten yah, even though right yah now, unu might a sad fi one likkle while, sake a all a di trial dem weh unu a face, and di sitten dem weh mek unu waan do wrong. Dem yah trial yah a fi test how much unu trust inna God, fi mek sure seh unu really trust inna him. Just like how dem test gold inna fire fi mek sure seh di gold real fi true. And di trust weh unu trust inna God, dat worth more dan gold. Cause gold can mash up. So even though unu a go through fire, cause unu trust inna God, unu wi gwaan trust inna him same way and pass di test. So God wi praise unu and honour unu when Jesus Christ come back. Unu never see Jesus yet, but unu love him same way. And even though unu cyaan see him now wid unu eye dem, unu still believe and trust inna him. And no word nuh deh weh can mek people really know how glad and happy unu be. Unu well happy, cause God a save unu soul, cause unu trust inna him. Di prophet dem did search out hard hard fi try and understand di way how God save di people dem weh trust inna him. And a di search weh dem did search mek dem coulda talk bout how God a go save unu. Dem did try fi find out a who or a what time Christ Jesus Spirit weh inna dem did always a talk bout. Di Spirit tell dem way before dat time yah seh Christ Jesus did a go suffer. And di Spirit tell dem bout all a di good good sitten dem weh a go happen after dat too. God mek dem see seh weh dem did a talk bout a never did fi dem, but dem did fi happen fi unu. Di said sitten weh di prophet dem did seh a di same good news di preacher dem come gi unu. A di Holy Spirit weh did send down from heaven did gi dem di power fi come tell unu. All angel did waan understand dem sitten yah. A God word dis. Thank God. Want more info? Check the description box. Likkle more.